Global Alliance to our journey towards self-awareness. So today is our first event of this journey, it's our first session today. I'm delighted to tell you guys that our personality type expert, Dr. Qamar Al-Hasan, are here with us today. He flew all the way from Pakistan to be here with us and tell us all about ourselves and the others. Let me introduce you all to our hosts and chiefs of today's event. So our host for today's event is Mr. Syed Hassan, the CEO of Global Alliance. And our chief guest is Dr. Muni Ahmed, who is in Philippines here right now. He'll be here in a few times. CEO of Royal Office and chairman of Aspire Group Investment. So I'll tell you a little bit about what Global Sales actually is. It is a global alliance. It's a platform where we provide you all with information regarding finances, awareness in our lives, growth, and many other aspects. Let's start today's event with the recitation of Holy Quran in the name of God. I would like to invite Mr. Mohammed Shakil Khan to recite a few verses from the Holy Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. Thank you very much, Laila Fatma, and I am very happy. बहुत खुशी का मौका है कि डॉक्टर कमर साहब जो हैं पाकिस्तान से यहाँ पे आए हैं और एक सिलसिला, मेरा एक विजन था ऑलमोस्ट 2020 में मैंने ग्लोबल सिगरेट की पहली वेबसाइट बनाई थी और सोचता रहा कि बहुत से लोगों को कैसे एक प्लेटफॉर्म पे जमा करें जिसके लिए सब मिल के वो काम करें कि सबको फ़ायदा हो सके. एंड देन विद द डिस्कशन ऑफ मैनी ऑफ द गुड पीपल्स विद द विजडम ये चीज़ सामने आई कि इसको एक ग्लोबल अलायंस का नाम दे दिया जाए जिस पे सारी दुनिया के लोग इकट्ठे होकर एक बेहतर आज के लिए काम करें ताकि हमारा आने वाला कल बेहतर हो. मैम जूडी उर्दू इज ओके विद? हाँ ठीक है ना. इट्स बिकॉज बाकी हम सब उर्दू हिंदी में समझ रहे हैं तो कंटिन्यू टू इट्स ओके. थैंक यू वेरी मच. मैं तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रगुजार हूँ जो अपने कीमती वक्त से बेहतरीन मसरूफियत को छोड़ के यहाँ पे आए. ख़ासतौर पर डॉक्टर इमरान साहब जो मेरे बहुत बड़े मेंटोर हैं जो मुझे किताब लिखने में बहुत हेल्प आउट कर रहे हैं, और इमरान अहमद साहब जिनसे मैं कभी रियल एस्टेट के बिजनेस के सिलसिले में पहले चाहे कभी JVC में 2017 में हमने की थी और आज तक सॉरी विदाउट एनी रीज़न. यस, एंड मैडम जूली जो हमें कुछ दिन पहले हमारे नेटवर्किंग में ज्वाइन किया. वेरी हैप्पी. जस्ट मैंने एक दफ़ा उनको कॉल की, उन्होंने कहा आई एम हैप्पी टू कम. और आशीष भाई हैं यहाँ पे. आशीष भाई और हम एक नेटवर्किंग सेशन में एज ए विजिटर मिले थे और वो आज तक सिलसिला हमारा जो है. सैयद शकील साहब कराची से तशरीफ लाए हैं, उनकी बड़ी मेहरबानी. इब्राहिम साहब हम एक और इवेंट में मिले हैं और आज यहाँ पे हैं. तो और फरहान साहब डॉक्टर साहब के जानने वाले हैं. हम इस नेटवर्किंग में डॉक्टर साहब को और मुलाकातें हो जाएंगी. जी मुलाकातें होती रहेंगी. फर्स्ट ऑफ मेनी मुलाकात. यस, और ये नेटवर्किंग सेशन जो है सिलसिला है ये गाहे बगाहे चलता रहेगा. हम एक्सपर्ट्स को ग्रो विद सिगरेट ग्लोबल अलायंस के प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करेंगे एक्सपर्ट्स को, ताकि वो अपनी एक्सपर्टीज को फैलाएं. देखिए हर बंदा किसी एक खास चीज़ में माहिर है और अगर वो 4-5 माहिर मिल के काम करेंगे तो एट द एंड उसका बहुत अच्छा एक रिजल्ट आएगा. सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं सबसे पहले ग्रो विद सिगरेट का हमारा एक विजन है, एक वीडियो है, उससे मैं स्टार्ट करूँगा. उसके बाद आप दोस्तों का इंट्रोडक्शन करते हैं. कुछ दोस्त हमें मिल जाएंगे. सबसे पहले माजरत हमने थोड़ा सा लेट कर दिया टेक्निकलिटीज की वजह से. मैं उसकी पर्सनल माजरत इस तरह से चाहता हूँ कि कल तक हमारा प्रोग्राम था, हम एक बार रूम में सारी चीज़ें ऑलरेडी सेट भी करने वाले थे, और लेकिन मैंने अपनी बेटी लाइका को आज से कुछ 4-5 दिन पहले बोला हुआ था कि बाबा यू हैव टू स्टार्ट द इवेंट, जस्ट वांट टू बी एकदम करेजियस. तो फिर उन्होंने बोला कि बार रूम में अंडर 21 अलाउड नहीं है. सो उसको डिस्करेज ना करने के लिए वो टू डिसीजन क्या हम यहाँ कर रहे हैं. बिकॉज इट्स नॉट गुड कि आप एक ऐसी जनरेशन जिसने कल को हमारे काम संभालने हैं उसको हम टैलेंटली तैयार करें फिर एंड मौके पर उसको बोल रहे कि जी नहीं यू कैन डिजर्व. तो हमने वो सब चीज़ छोड़ दी. इसलिए हमें इसमें सारी चीज़ों में ये 15-20 मिनट थोड़े से जो ना आधा घंटा लेट हो गया. सॉरी फॉर दैट. हम स्टार्ट करते हैं ग्रो विद सिगरेट की वीडियो से, जिससे आपको हमारा विजन और मिशन का आइडिया होगा. And Almighty created the entire universe
including the most beautiful planet Earth. There are uncountable creations and creatures by the great Creator, like sun, moon, stars, birds, animals, and the noblest of all creatures, the humans. All other creatures complete their life cycles and touch to their potential heights. Each and every human comes in the world with all the best potentials inside him and want to grow at its best. Tries a lot, and due to many factors gets stuck in the darkness, hopelessness, and himself surrounded by the unwanted, ill-pleasant stuff stopping him to grow ahead. All the humans have been sent on the planet Earth for a purpose and a mission that is different for all of them. They all have a puzzle of their lives ahead, want to cross it and reach at their destinations, but stuck and finding no way to step ahead. In this regard, Earth and two hands given by Almighty together can give life and light to many others, and this karma can be the real picture of one nation, humans, one planet, Earth, and one purpose, peace and love. Let's focus on building our today together for our coming beauty tomorrow. ऑलमोस्ट 24 साल से पर्सनैलिटी टाइप एक्सपर्ट के बतौर काम कर रहे हैं. ही इज़ अ मेडिकल डॉक्टर, लेकिन 10 साल मेडिकल प्रैक्टिस करने के बाद फिर उन्होंने सारी प्रैक्टिस को छोड़ के खुद को इस धारे में लेके आए कि मैं लोगों को समझाऊं कि लोग बेसिकली क्या है. तो इसी सिलसिले में मैं आप लोगों को ये जो इंट्रैक्शन होगा ना, इसको थोड़ा सा हम ऐसे गपशप के अंदाज में करते हैं. मेरी इस प्रेजेंटेशन के बाद फिर हम सब लोगों का 1 by 1 इंट्रोडक्शन भी करते हैं. मुझे सिर्फ आप लोगों से एक एक करके पूछना है कि आप का इस कायनात के बारे में या खुद के बारे में क्या एक आइडिया है कि हु यू आर. आई स्टार्ट फ्रॉम मिस्टर फरहान. फरहान भाई, आप क्या समझते हैं कि हम कौन हैं? हम अल्लाह ताला की सबसे अच्छी मखलूक हैं और ओके आई शुड स्पीक इन इंग्लिश. So yeah, my name is Farhan. I'm in Dubai for last 12 years. I'm working as a finance manager in Ashik Logistics company. So आपने जो सवाल किया, तो हम लोग इंसान हैं, अपने आप को इंसान समझते हैं और हमें यही कोशिश करनी चाहिए, जैसा आपने इस वीडियो में भी कहा, वीडियो में भी, कि हर इंसान, every person has its uniqueness, and that uniqueness I think we all try to identify. And once we identify that uniqueness in ourselves, we can use our strength to serve the world and everyone we interact with. So I think that's what in very short I can say. थैंक यू. चलो, अच्छा सिलसिला हो गया. एक 1 by 1 अपना तारुफ भी करा के आइए. और Myself, Shakil. I am a chartered accountant running a practice here. Thank you for inviting Hasan bhai. For this one, what we are in this planet, because we are the best of the creatures, we are sent for a purpose. Everyone has a purpose to come here. Without purpose, we are like other creatures. So we are the best. We have our purpose to live here and to go after once we die. So this everyone believes. So my point is that everyone has a purpose in his life to fulfill. Thank you. सो नाइस. इब्राहिम. So mainly I would like to say that we are the best creations of God and we are sent here only to worship Him. That's it. Nothing else. शकील साहब से. I'm Syed Shakil Ahmed. Currently, I'm a management trainer, but my career is with pharmaceuticals, from salesman to director in medicines. While viewing my career in the pharmaceuticals,
from a salesman to director HR, one thing is prominent: knowing yourself, knowing your magic, which is granted by Almighty Allah. That always require a mentor. Sometimes we are flowing and flowing. We are sailing in a sea, but sometimes there is someone who tells you who you are, how you know who you are. So it was most probably from the beginning of my job, I always have a good mentors with me. My father was the first mentor. He always said one thing: attempt. If you fail, you will know what mistake you make. So from there, I started making mistakes, learning from my mistakes. And now today, I believe I could do anything except the finance. I was hired by Sindh Revenue Board as the advisor to develop their academy. I was hired by Cantonment Board to develop their Commerce College. I was hired by ILO to have programs on harassment of child labor. Today I teach in Dow University of Health Sciences as a visiting faculty. I'm affiliated with IBA, Institute of Business Management, Karachi, over the last 10 years. And whatever program they ask me, soft skills, management skills, teaching skills, student career building, I teach, I talk to the people. So most probably I have found out the magic given by Allah in me. That gave me confidence. That gave me a real learning. I learn with people like you. Every day I learn. So this is what my belief. Thank you. Thank you, sir. Thank you. द क्वेश्चन कि हमारा रोल क्या है। देखो, हम इतना बोल सकते हैं कि जो मनुष्य, वी आर द ह्यूमन बीइंग्स, वी आर द स्पेशल क्रीचर ऑन द प्लानेट अर्थ। तो अगर हम इस प्लानेट अर्थ पर ऐसे ह्यूमन बीइंग आए हैं तो शायद कुछ पर्पस ज़रूर रहा होगा। और अगर आज हम इस एसोसिएशन में आके बैठे हुए हैं, इसका मतलब है देयर इज़ अ मीनिंग टू दैट। And this is what I feel about it being human, and I think we should do something great at that. In our capacity, जो भी हम कर सकते हैं, we should try to do that. Thank you very much. Thank you. My name is Dr. Fatima Sayyed. I'm a student. And I think we all have a purpose to be in this world. We were made humans for a reason. We don't just have to get up every day and do the same thing. Learn, we all need to educate ourselves and then educate others. That's why I think following someone is important. अच्छा नहीं है। इस तरह से ये मेरी तकरीबन कोई 1.5-2 साल से रहनुमाई कर रहे हैं। पहले कभी हमारी मुलाकात आपके बिजनेस के ऑफिस में हुई जब आपने हमें ये चीज़ बताई थी। उसके बाद रियली ब्लेसिंग। थैंक यू प्लीज। You sound good, everybody. I agree with everybody what you said, so I'm not going to repeat it. It's pointless me saying the same thing over and over again. My background is I'm a chartered accountant by profession. That was my career start, but never my calling. I found my calling in being a impact and a connector in life. So I believe that over the years I've made lots of impact on people's lives, and I connect people. So that's what I do. The other things are all by the side. Whatever businesses I do, whatever communities I belong to, whatever organizations I belong to, is all side. The main purpose for me is to make an impact and to connect people, bearing in mind everything that's already been said. Thank you very much, sir. So much. Thank you. Madam, please tell about yourself. Hi everyone, good morning. My name is Judy Rubello, and I'm from a company called So Empower, which I'm the owner and director and founder of. There was this young man, he was under the lamppost, and he was looking for something in the night. And
So whilst he was searching for it for a long time, another passerby came on and said to him, he said, "What are you looking for? Can I help you?" And he says, "I'm looking for my key that I've lost." So he's looking all over. So the young man who was helping this guy said, "Is this where you lost the key?" So he said, "I'm sure." So he said, "No, actually I lost the key on the other side, but this is where the lamppost is, and I can find it." And it is a funny story, but that's our lives. You know, we're always looking and searching for things outside of where we really need to. And the outside of where we need to is really inside of us. And that's what each and every one of us today we are here to find that real spark, to find that power, to find the greatness within us. And that's what I do day in and day out with my NLP, which is Neuro Linguistic Programming certification from the American Board of NLP. And my focus is on young people. So next week I will invite you, I'll send you the invitation to come for youth. It's International Youth Day on the 12th of August. And I'll be having a little workshop, a little seminar for you. So I'll be really delighted to have that, because there is where my passion is, to help the youth for the future to be greater than what they are and what we are, and to impart our knowledge to them. Absolutely. 12 years old. It's from 12 to 22 or 14 to 20. So well done. So thank you very much for inviting me. Well, it's a very difficult question. I'm from Mars and I'm a time traveler. But many people don't understand this, so I make it easy. I'm from Pakistan and here my name is Imran Ahmed. Actually, I'm traveling and experiencing, collecting the puzzles of my life and connecting them. I've never been to work. I'm on vacation every single day because I do what I love and I love what I do. Thank you very much.